Helo prawn da, athromm Mathias, Mr Mathias sydd fan hyn, a heddi fi'n mynd i wneud fideo cyflym ar sut I ddefnyddio Avachara. Nawr, pam chi sy'n defnyddio Avachara? Wel, chi ddim yn sef rhoi eich gwyneb eich hunan ar yr we. Dim ond twpsyn fydde'n neud na. Oce de. Symud blaen. Nawr, dyma'r gwefan Avachara fan hyn, ac beth ni'n neud fan hyn, chi'n dewis unrhyw un o'r rhain, a wedyn mae e'n digon hawdd. Chi'n clicio fe, a wedyn chi'n dewis y gwyneb, ac y trwyn, ac yn y blaen. Nawr, fe di sylwi bod pobl yn logio off y fideos hyn yn eitha cyflym, so dwi ddim yn mynd i wneud e fan hyn nawr. Dwi'n just yn mynd I dangos un sydd wedi cael ei gwneud yn barod. Nawr, ar ôl chi gwneud hwn, nag sydd angen chi gwneud ydy arbed yr llun. So, chi'n gwasgu'r camera bach I arbed y llun, a beth sy'n ni'n cael nawr yw doi llun fel hyn. So, beth ni'n mynd I wneud, I ni jyst yn gwasgu bwtwm dde llygoden a wedyn save image as. Nawr, I cael hwn lan ar eich Google chi, nag sydd angen I chi gwneud ydy mynd mewn I Google, a wedyn logio mewn, a wedyn chi'n gallu gweld ble mae'r gwyneb y fan hyn. So, nag sydd angen I chi gwneud ydy clicio fan hyn, a wedyn gallwch chi just gwasgu change yr avatar. A wedyn chi'n just yn dewis yr llun, a chi'n gweld mae'r llun lan fan hyn. Mae fe'n llwytho lan yn eitha cyflym, a wedyn ni'n just yn neud e I ffitio, ac wedyn gwasgu save. Na gyd yw e. Easy peasy. Nawr, falle weithiau yn yr ysgol mae e ddim yn arbed, ond os dwi ddim yn arbed yn yr ysgol, beth mae angen chi gwneud wedyn yw just wneud e o adre. So dyna pa mor hawdd yw e I newid eich avatar chi o beth bynnag yw e I rhywbeth gwell. So, hwyl am nawr, ond cyn I fi gadael, dyma shout-out I George ac Ellis. Chi'n gwybod pwy I chi? Oce, so, off ni. Hwyl am nawr.